Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Иацаҳҵоит арубрика «27 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы». Цәыббра 21, 1993 шықәсазы Аҟәа амҩадуқәа рҿы аиҿахысрақәа цон. Мраҭашәаратәи афронт аҿы аԥсуа архәҭақәа ауниверсам аҟынтәи акафе «Ветерок» аганахь идәықәлеит. Рҽышьақәдырӷәӷәеит атроллеибустә нхамҩа аусбарҭа ахыбраҿы. Ацәыӡ дуқәа шрымазгьы ирылшеит ақырҭуа гвардиа ахьтәаз атипографиа ахыбра аҭарцәра. Аԥсуа еибашьцәа Аҟәатәи ашьхеи ателевышкеи рахь ицәырҵит. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 173-ҩык, урҭ рахьтә 56-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 101-ҩык, фҩык рҭагылазаашьа уадаҩуп. Аҟәа ақалақь актәи абжьаратә школ аҿы ҩымчыбжьтәи акарантин рылаҳәоуп. Абри азы адырра ҟанаҵоит аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистрра. Ари аҩыза аӡбамҭа аднакылеит аминистрра аҵараиурҭаҿы акоронавирустә инфекциа аанкыларазы. Аҵарадырра аминистрра ааԥхьара ҟанаҵоит аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рышҟа ахыԥхьакразы иалагало аԥкрақәа зегьы рықәныҟәара, акарантин аҿы иҟоу зегьы ҩымчыбжьа аҩны ирхыргаразы. Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адҵа инақәыршәан, Аԥсны агәабзиарахьчареи аҵареи абызшәатә политикеи рминистррақәа Очамчыра араион ахадара ашоура-шәагақәеи 3000 сабрадеи арҭеит. Урҭ зегьы араион ашколқәа рахь еихшахоит. Иахьа ҳаҭааит Очамчыра араион, ирзааҳгеит школцыԥхьаӡа ашоура-шәагақәа, иара убас асабрадақәа, ахәыҷқәа аус рыдызуло арҵаҩцәа, иара убас изықәнаго ҳәа ргәы иаанаго рзыҳәаны асабрадақәа ааҳгеит. Иара убас иахьа ҳусура иацаҳҵоит Гаграҟа, Гаграгьы убас 18 цыра ашоура-шәагақәеи 3000 цыра асабрадақәеи иахьа уи араион ахьгьы иаҳгоит. Аԥсны Урыстәылаҟа ашәҟәы дәықәнаҵеит 20 000 доза рҿынӡа авакцина аахәаразы. Абри азы аинформациатә маҵзура Аԥсныпресс ашҟа адырра ҟаиҵеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа. Аминистр иажәақәа рыла, авакцина Спутник В аахәахоит агәабзиарахьчара ахарџьала. Урыстәылатәи аган иҟаҳҵаз аҳәара иахәаԥшуеит авакцина ҳаҭаразы аӡбамҭа анаднакыла, уи азы иаразнак адырра ҳарҭоит. Аԥсны ауааԥсыра авакцина хәыда-ԥсада ирзыҟаҵахоит, иҳәеит аминистр. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихацыркхеит аҵара шықәс ҿыц актәи акурс астудентцәа рзы. Сынтәа урҭ 620-ҩык рҿынӡа ыҟоуп. Акоронавирустә ҿкы инамаданы ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы иалагало аԥҟарра ҷыдақәеи астудентцәа ргәалаҟазаареи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агәара аџьџьаҳәа иҭалоит арҵаҩцәеи урҭ рыстудентцәеи. Аҿар лахҿыхуп, иазыхиоуп раԥхьатәи аҵара шықәс алагара. Абар, минуҭқәак рнаҩс зехьынџьара иҭынчхоит, иалагоит раԥхьатәи алекциагьы. Есышықәса ари аҵараиурҭахь зшьаҿа еихызго астудентцәа рзы аҵаратә процесс иаҵанакуа амаҭәарқәа реиқәыршәара ихымԥадатәиу акы акәызҭгьы, сынтәазы зегьы ирхадоу ԥҟарахеит асабрадақәеи анапҭарԥақәеи еиуеиԥшым арзыҩдаратә маҭәашьарқәеи. Астудентцәа ракәзар, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа еилкааны асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәоит. Раудиториақәа рҿы аӡәаӡәала еихшаны асабрадақәа рҿаҵаны рпартақәа рҿы итәоуп. Абас иалагеит дара ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз раԥхьатәи аибадырратә лекциагьы. Миранда Џьниаԥҳа дхәыҷы аахыс илҭахын джурналистхарц. Гәҭакысгьы илымоуп ари азанааҭ лнапахьы аагара, ажәлар рҿахәы лҳәо аҟалара. Сара ажурналистика саныхәыҷыз аахыс бзиа избон. Сара исҭахуп сыжәлар рҿахәы ҳәо аԥсҭазаара салагалазарц. Сгәы иаанагоит абри ажурналист иабџьар ахархәашьа, икалам акы шьасҵап ҳәа. Лаура Паразиаԥҳа аиҵбыратә классқәа инадыркны аԥсуа бызшәеи алитературеи бзиа илбон, лырҵаҩы арҭ амаҭәарқәа шлызналгоз лгәаԥхон, лара лоуп уи агәыбылра лзыркызгьы. Ахәбатәи акласс инаркны сара сырҵаҩы Чамагәуа Русудан Родион-иԥҳа аԥсуа бызшәеи алитературеи ибзианы иҳалалаӡеит, бзиа иҳалырбеит, даараӡа бзиа избоит схатәы бызшәа, исҭахуп наҟ-наҟ иацысҵарц схатәы бызшәа аҭҵаара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы цәыббра 21 аҵара шықәса ахацыркразы аӡбаамҭа аднакылахьан аҵараиурҭа анапхгара аԥсны асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик далархәны цәыббра 17 рзы имҩаԥгаз аректорат аилатәараҿы. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра аҟны еицаҳзеиԥшу ачымазара ҿкы аҟазаара иахҟьаны, ааигәа аизара ҳаман ауниверситет аҩнуҵаҟа. Ауниверситет аиҳабыра зегьы аизара аҟны иҳаӡбеит, иахьазыҳәан актәи акурс аныҟәара иалагарц азыҳәан. Избан изаҳаӡбаз? Избанзар, игәаҳҭар ҳҭахуп, дара рмаҷра ҳхы иархәаны иаҳзымҩаԥго, иаҳзымҩаԥымго абри аҵара шықәс ҳзалаго, ҳзаламго аилкаара азыҳәаны. Аха иахьа, ишызбо ала, ахәыҷқәа зегьы асабрада рыманы иааит, антисептикқәа рымоуп, ихааизгьы ауадақәа, иҭбаау ауадақәа рҟны иҳартәеит, хаз-хазы иҳартәеит. Иаарласны егьырҭ акурсқәа рыстудентцәагьы рҵара шықәс хацыркхоит, аха абраҟа иазгәаҭатәуп, курсқәак рзы онлайн аҵаратә процесс шеиҿкаахо, даҽа курсқәак рзы ишаабац еиԥш ауниверситет ахыбраҿы. Ҳгәы иҭоуп иара анаҩс, аҩбатәи акурсгьы ааго, ахԥатәигьы, аха хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ҳара ҳзын ихадароу ахәыҷы игәабзиароуп. Убри игәабзиара ҳнахәаԥшны, аҭагылазаашьа Аԥсны иҟоу ҳахәаԥшны, хәыҷы-хәыҷла амҩаԥгара ҳалагоит ҳалекциақәа. Авариантқәа рацәаны иҳамоуп. Уаанӡа онлаинла амҩаԥгарагьы мҩаԥаагахьеит. Иаҳҳәап, ахәыҷқәа абжеиҳан ақалақь иалҵыз рҟны амҩаԥгара даараӡа иманшәалоуп. Аха ақыҭақәа иалҵыз ахәыҷқәа рзыҳәан даараӡа иуадаҩуп, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, аинтернет дара рҟынӡа инаӡаӡом, нас аҭел змам ыҟоуп ирацәаны, насгьы уи ҟәрышьгьы иадҳәалоуп. Ажәакала, урҭ рзыҳәаны, ишыжәдыруа еиԥш, еиҳарак ақыҭақәа рҿынтә иаауа иҭалоит аԥсуа бызшәеи, аԥсуа бызшәеи аԥсуа школ аҟны, абызшәатә теориа уҳәа убас иҟақәоу рахь. Убри азыҳәан убарҭ агәыԥқәа хазы иааҳгар ҳҭахуп, хазы лекциақәа ҳарзаԥхьаларц азыҳәаны. Анаҩс, егьыс, иаҳҳәап, англыз бызшәа, ишыжәдыруа еиԥш, онлаинла ус имариаӡам аԥхьарагьы. Но, игәнызкылогьы, уигьы хәыҷык ицәыцәгьазар ҟалоит, аха урҭ сааҭк амыцхәрас, ҩ-сааҭк инымҩаԥырго ыҟоуп, еиҳа аамҭа ақәдырҵоит. Ус иҟоуп, онлайн ус иҟоуп, избанзар аамҭа ақәумырӡыр, алекциа амҩаԥгара даараӡа иуадаҩуп. Уажәазы аҵараиурҭа анапхгара зегьы рзы ихадоу астудентцәа инфекциатә чымазара рацәыхьчароуп. Убри хықәкыс иҟаҵаны иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿ аҵаратә процесс еиҿыркааит, иахәҭоу асанитартә ԥҟарақәа инарықәыршәаны. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» иаԥнаҵаз акомиссиа ҷыда имҩаԥнагаз агәаҭарақәа ирылҵшәаны, Очамчыра араион аҟны амаинингтә фермақәа ааба изакәанымкәа афымцамч рхы ишадырҳәоз ааԥшит. Уи акырӡа ауадаҩрақәа рызцәырнагон хқыҭак афымца лашара аганахьала. Ажәабжь иацылҵоит Алика Ҭраԥшьԥҳа. Ҳазҭоу амза инаркны Очамчыра араион ақыҭақәа хԥа, Баслахә, Акәас, Қьаџьал рынхацәа лассы-лассы фымца лашарада иаанхо иалагеит. Аҭҵааразы Аԥсны Амшын Еиқәа афымцамч иаԥнаҵеит акомиссиа ҷыда. Уи аусура аан ишьақәыргылан зыӡбахә ҳамоу ах-қыҭак фымца лашарала реиқәыршәаразы ауадаҩра зыхҟьаз амзыз. Ишеилкаахаз ала, ақыҭақәа фымцамчла еиқәзыршәоз ацәаҳәақәа ирҿыганы амаинингтә фермақәа шьақәыргылан. Ҳреидала иаарԥшын, ааба майнинг ферма ҳәа изышьҭоу убарҭ ааба рҟынӡа, рызегьы абри 10 000 рҟынтәи иахьаҿгаз иԥыҟҟан, илашьҭын, ацәаҳәақәа иаҿыхан. Ацәаҳәа абри ажәлар рыда уаҳа аӡәгьы ихы иаимырхәо ахы иақәтәан. Ақыҭақәа Баслахә, Акәас, Қьаџьал афымцамч роуеит афидер Баслахә аҟынтәи. Уи ацәаҳәақәа 25 километр иҟоуп. Амчхара 4 мегаваттк рҟынӡа инаӡоит. Амаинингтә фермақәа русура ҩбеи бжаки инаркны 3 мегаваттк рҟынӡа афымца амчхара гон. Акыр шықәса зхыҵуа афымца цәаҳәақәа ракәзар, ари аҩыза ақәыӷәӷәара рзышьҭыхуамызт. Убри аҟнытә лассы-лассы ақыҭақәа фымца лашарада иаанхон. Абри амчыбжь даара идыршәон, идыркуан, егьиуан, хәыҷык ауаа агәынамӡара зааит, аха уи нас ишԥаҟалҵари? Анхаҩы иҭахоуп, алашара имазароуп, аха ахә ишишәо идыруазароуп. Аферма ҟазҵо ауаҩы, убригьы уи ихы дацха, уи ихы иҟаиҵеит, аха убригьы аферма ҟазҵо, џьара аҳәынҭқарра аҟынтә свиазк имазар, убригьы уара џьаргьы ишәазароуп. Мамзар, аферма ҟаҵаны алашара иго, даҽакы иго, ус иалӡом. Зыӡбахә ҳамоу амайнингтә фермақәа Баслахәтәи афидер аҟынтә иаҿырхижьҭеи мышқәак роуп иҵуа. Уи аахыс ақыҭақәа афымца лашара бзианы еиԥҟьарада ироуеит. Баслахә ақыҭа анхаҩы Зураб Зыхәба ишазгәеиҭо ала, азин рымамкәа зыӡбахә ҳамоу ацәаҳәақәа иаҿаркыз амайнингтә фермақәа русура даара ауадаҩра иҭанаргылеит аҭыԥантәи анхацәа. Ишуан афидер амнахьы иахьаҿакыз Очамчыра идырцәон. Нас, мышкы 10-нтә, 15-нтә иандырцәоз ыҟан. Амлақәа ҳхаагеит, хәыҷык, игәамҵит ажәлар, абыргцәа ыҟоуп, ачымазцәа ыҟоуп, урҭ зегьы шрыхәҭоу ирымазароуп алашара. Аха уажәтәи ҳҭагылазаашьа абыржәы, абри аҵыхәтәантәи ҩымш-хымш уаҳа нҭахымкәа иҳамоуп. Алашара, амчгьы ӷәӷәоуп. 150 вольт, 160 ҳәа иҟаӡам, 220 вольт ыҟоуп. Сарҿлымҳауп убри азыҳәан игәасҭоит заа. Очамчыра араион ақыҭақәа Баслахә, Акәас, Қьаџьал рынхацәеи, иара убас амайнингтә фермақәа знапы рылакуи алархәны аизара ду мҩаԥган. Уи аҟны ақыҭауаа ирҳәеит аринахыс аԥара арҳара хықәкыс иҟаҵаны афымца цәаҳәақәа џьоукы рхы иадырхәарц шырымуа. Баслахә уажәы уҳәозар, аӡәгьы иқәыргыланы имаӡам иара абри афермақәа ҳәа изышьҭоу. Нас сгәы иҭақәоуп аҷкәынцәа абарҭ зегьы ҳара-ҳара ҳаизаны, убыс иҳаӡбеит, ақыҭа иаԥырхагамхартә еиԥш, ажәлар ирԥырхагамхартә еиԥш, убыс ирзыҟаҵозар, ҳара азин раҳҭоит, мамзаргьы, нас ҟалашьа амаӡам, ауаа ирԥырхагахар, аӡәы амал ирҳауеит ҳәа, уи ҳара нас ҳақәшаҳаҭӡам. Иаԥырхагамзар, ҳара ҳаҷкәынцәа нас аԥара дырҳауазар, уи мап ацәаҳкуам, аха ҩыџьа хҩык, ԥшьҩык, хәҩык аԥара дырҳауеит ҳәаны, нас хәышә-фышәҭыӡа ҳара лашара даҳзыртәаӡом. Ацәаҳәа ааганы, хазы иҟаҵаны, ирҭаху ҟарҵааит, ҳцәаҳәа иақәтәаны анхаҩы, ҳа ҳауп иидыруа алашара аныцәалак усҟан, алашара ахә ҳсыҭ ҳәа инеиуа ҳа ҳауп. Алашара аныцәалак усҟан изыҟамзеи сылашара ҳәаны азҵаара зиҭо ҳа ҳауп, уи азыҳәан аӡәгьы игәы иалымсааит, ҳқыҭа аҟны, абра ҩыџьа-хҩык, нас уигьы ҳқыҭа аҟны иҟоу имаҷқәоуп, сахьынӡаздыруа, шьҭа еилыскаауа салагеит, зегьы ҳаспециалистцәахеит. Имаҷқәоуп иара, иафо 150 киловатт аҟынӡоуп иахьа ианафо, аха иқәдыргылазны Беслахәи, девятый раион ҳәа иахьашьҭоу Очамчыра, уи ҳлиниа иақәтәоуп девятый раион аагьы. Уаҵәҟьа иқәдыргылаз 2000 киловатт рҟынӡа зфо, ну, амайнинг дуқәа, нас, уҳәозар, абас иахьықәдыргылаз азыҳәаны, ҳалашара зынӡакыс ицәоу иалагеит. Амшын Еиқәа афымцамч акомиссиа ҷыда Аԥсны араионқәа зегьы рҟны агәаҭарақәа ирыцнаҵоит ари азҵаара аганахьала. Азакәан еилазго зусҭцәоу шәҟәыла ишьҭыхны изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь инарышьҭлоит. Алика Цраԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 75 шықәса ахыҵра инамаданы акультура аминистрра ацхыраарала еиҿкаахоит аекспозициатә цәыргақәҵа, асахьаҭыхҩы аамҭа агәалашәара захьӡу. Ари зымҽхак ҭбаау ацәыргақәҵатә проект ҟалоит асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵатә зал хадаҿы. Уи ашҟа инагахоит 70 инарзынаԥшуа ҳаамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәа. Иара убас аҳәынҭқарратә милаҭтә сахьаҭыхратә галереиа аколлекциеи Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аҳәынҭқарратә музеи рҿынтә аусумҭақәа. Ацәыргақәҵа аатуеит цәыббрамза 22, 13 асааҭ рзы асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Цәыббрамза 17 инаркны 20-нӡа аспорттә комплекс Ивановскаиаҿы имҩаԥысит аконкур азы адунеи акубок агаразы аицлабрақәа. Урҭ рҿы ари асезон иалагӡаны аҩынтәраангьы аиааира лгеит Наталиа Симониа аҽы Гваренгиала. Иара убас ари амаршрут ала иаанылкылеит ахԥатәи аҭыԥгьы Клеон захьӡу аҽала. Иазгәаҭатәуп мызкы аԥхьа иара абраҟа Наталиа Симониа аԥхьахәтә ҭыԥ шаанылкылахьаз. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аԥсуа телехәаԥшра аефиртә аамҭа аҽарҭбаауеит. Убри аҟнытә, 16 сааҭ инаркны иааиԥмырҟьаӡакәа аефир аҿы ҳаҟазаауеит. Ишәыдаагалалоит аинтерес зҵоу, адунеи аҿы иалкаау, иеиуеиԥшым ахырхарҭақәа змоу адырраҭарақәа, ателесериалқәагьы убрахь иналаҵаны. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш маҷк ишәшьуеит, аха ақәа леиӡом, уахынла 15-20, ҽынла 23-28 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.